GitHub Actions でテストデータベースの設定どうやって行う？ How do I set up a test database with GitHub Actions? How do I set up a test database with GitHub Actions? Docker コンテナを使ってテスト用のポスト図を立ち上げるのが一般的ね。It's common to use a Docker container to set up a test Postgres database. It's common to use a Docker container to set up a test Postgres database. データベースのセキュリティ対策は？ What about database security measures? What about database security measures? SSL 接続を強制し、不要なポートは閉じておくこと。Enforce SSL connections and keep unnecessary ports closed. Enforce SSL connections and keep unnecessary ports closed. フラスクのセッション管理はどうする？ How do I manage sessions in Flask? How do I manage sessions in Flask? フラスクセッションでリディスをセッションストアとして使用する。Use Flask session with Redis as the session store. Use Flask session with Redis as the session store. アプリケーションの国際化 I18N を考える？ Should I consider internationalization for my application? Should I consider internationalization for my application? はい、フラスクバベルを使って多言語対応をしましょう。Yes, use Flask Babel for multilingual support. Yes, use Flask Babel for multilingual support. フロントエンドの国際化は？ What about internationalization for the front end? What about internationalization for the front end? リアクトインターナショナルを使って言語切り替えが可能になる。Use React International to enable language switching. Use React International to enable language switching. API のバージョニングはどうする？ How should I version my API? How should I version my API? ？URL にバージョン番号を含めて管理するのが一般的ね。It's common to include the version number in the URL. It's common to include the version number in the URL. データベースのバックアップ計画は？ What's the plan for database backups? What's the plan for database backups? ヘロクのスケジュールバックアップ機能を利用する。Use Heroku's scheduled backup feature. Use Heroku's scheduled backup feature.
フロントエンドのアクセシビリティ対策は？ How do I address front-end accessibility? How do I address front-end accessibility? アリアラベルの使用とキーボードナビゲーションのサポートが必要。Use ARIA labels and support keyboard navigation. Use ARIA labels and support keyboard navigation. フラスクアプリのロードバランシングはどうする？ How to handle load balancing for a Flask app. How to handle load balancing for a Flask app. ヘロクのロードバランサーを利用するのが手軽だわ。Using Heroku's load balancer is convenient. Using Heroku's load balancer is convenient. API のドキュメンテーションは？ What about API documentation? What about API documentation? スワッカーを使って API の使用をドキュメント化しましょう。Document API specifications using Swagger. Document API specifications using Swagger. データベースのパフォーマンスチューニングはどうする？ How do you perform database performance tuning? How do you perform database performance tuning? インデックスの最適化とクエリのチューニングが重要ね。Optimizing indexes and tuning queries are crucial. Optimizing indexes and tuning queries are crucial. フロントエンドのバンドルサイズの最適化は？ What about optimizing the bundle size for the front end? What about optimizing the bundle size for the front end? ウェブパックやバベルの設定を調整して不要なコードを削除するわ。Adjust Webpack and Babel settings to remove unnecessary code. Adjust Webpack and Babel settings to remove unnecessary code. フラスクの非同期処理はどう実装する？ How do you implement asynchronous processing in Flask? How do you implement asynchronous processing in Flask? セロリを使ってバックグラウンドでタスクを処理しよう。Use Celery for processing tasks in the background. Use Celery for processing tasks in the background. ドッカーコンテナのセキュリティ対策は？ What are the security measures for Docker containers? What are the security measures for Docker containers? コンテナイメージの脆弱性スキャンを定期的に実施してセキュリティパッチを適用する。Regularly perform vulnerability scans of container images and apply security patches. Regularly perform vulnerability scans of container images and apply security patches.
API のキャッシュ戦略は？ What is the caching strategy for APIs? What is the caching strategy for APIs? リディスを使ってよくアクセスされるデータをキャッシュするは？ Use Redis to cache frequently accessed data. Use Redis to cache frequently accessed data. モバイルデバイスでのパフォーマンスは？ What about performance on mobile devices? What about performance on mobile devices? レスポンシブデザインと画像サイズの最適化が重要ね。Responsive design and optimizing image sizes are important. Responsive design and optimizing image sizes are important. データベースのリードレプリカを設定する？ Should I set up a read replica for the database? Should I set up a read replica for the database? はい、読み込み負荷を分散させてパフォーマンスを向上させる。Yes, to distribute read load and improve performance. Yes, to distribute read load and improve performance. API の認証エラーのハンドリングは？ How do you handle authentication errors in APIs? How do you handle authentication errors in APIs? 適切な HTTP ステータスコードとエラーメッセージを返すこと。Return appropriate HTTP status codes and error messages. Return appropriate HTTP status codes and error messages. フラスクのメモリリーク対策は？ What are the measures against memory leaks in Flask? What are the measures against memory leaks in Flask? プロファイラを使ってメモリ使用状況を監視し、リーク箇所を特定する。Use a profiler to monitor memory usage and identify leak points. Use a profiler to monitor memory usage and identify leak points. フロントエンドのセキュリティ対策は？ What are the security measures for the front end? What are the security measures for the front end? XSS や CSRF 対策として適切な HTTP ヘッダーを設定するは？ Set appropriate HTTP headers for XSS and CSRF protection. Set appropriate HTTP headers for XSS and CSRF protection.